Papita zaka pafupifupi zinayi, Aluwayo Bizwik ndi mkazi wawo Grace chisiri ni ntchito zawo zabwino ndi cholinga chofuna kuyika chidwi chawo chonse pa ulimi wopindulira iwo ndi banja lawo. Pakadali pano iwowa akusimba lokoma ndipo akuti sakubwereranso m'mbuyo paganizo limene anapanga pa nthawiyo. Banja la Chinyamatali likuchita ulimi wakasinthasintha ndipo phindu limene likupeza lili pa mbalanganda kuti aliyense aone. Pa nthawi imene awiriwa ankagwira ntchito akuti amapanga zinthu zimene anaphunzira ku sukulu za ukachenjede, koma kuti luso limene anaphunziralo amaligwiritsa ntchito kuti lipindulire anthu ena. Pano luso lomwelo akuligwiritsa ntchito yopindulira iwo eni. Tidakali ku Pemakacha Paradise Institute m'boma la Mchinji kumene ulimi wa mbewu ndi ziweto zamakolo zosiyanasiyana uli mkati. Sabata yatha tinamva kuchokera kwa bambo Bizwik za mtundu wa mbewu zimene akulima komanso ziweto zimene akuweta kuno. A Bizwik anatitsimikiziranso za phindu limene akulipeza kudzera mu ulimi wa mtunduwu, kuphatikizapo za phindu limene dziko la Malawi lingalipeze ngati alimi ambiri atayamba kuzindikira ndi kuchita ulimi wa mbewu za Chimalawi. Lero tikupitiriza kucheza ndi banjali, koma poyamba tiyeni timve kuti kodi chiyambi chinayi chotani, nanga kodi tikati Pemakacha tikutanthauzanji. Awa ndi malo amene timaonetsera ulimi okhazikika. Pemakacha ndi mawu a Chingerezi amene ndi chiphatikizo cha mawu awiri, permanent culture, chikhalidwe chokhazikika. Ndiye tikutenga ulimi kuti ukhale okhazikika chifukwa kuti ulimi wambiri umene umachitika kuno ku Malawi ngosakhazikika. Anthu amalima mbewu miyezi yochepa, mwina miyezi 3 kapena 4. Ikatha mvula minda yawo umakhala mulibe china chilichonse. Ndiye kuno nkumalo kumene timaonetsera ulimi umene umachitika chaka chonse okhazikika, komanso timaphunzitsa anthu. Ndiye ndi malo achionetsero komanso malo opereka maphunziro. Nthawi imene timasiya ntchito nkuti tinachita olembedwa ntchito tisali pa ntchito. Ine ndi mkazi wanga tinabadwa ku mabanja osauka. Tosefe tuchokera mabanja osauka amene takula mu mphawi waukulu kwambiri umene timagona ndi njala kwambiri, ndipo mukula kwathu tonse aliyense amakula kwayekha. Komano zinali zazona kuti ngati mkazi wanga bambo ake anamwalira akadali wang'ono asakwadziwanso mkhwadzi wako. Ine makolo anga onse alipo, komano ndakulira mbanja la ana ambiri komanso la umphawi limene limaona unena kuti masiku amene timagona ndi njala ndi anali ambiri zedi kusiyana ndi masiku amene timadya. Mbuyomo ndapangako music ndi anthu otchuka amene ndayimbako ndi anthu otchuka kunoko ku Malawi, sindatchula mwina mayina awo. Komano music iyo sidathandize kwenikweni, fati ngaganiza ona kuti tikayimba nyimbo tikagulitsa nyimbo zija ndalama zake zimene zigulira chakudya, posadziona kuti chakudya sichingachoke mukitala, chakudya chimachokera kumunda. Ndiye zinazovuta ndithu zimene zija ndi nyimbo zakuno ku Malawi kuti uchuke zimafunika kulowetseso ndalama. Ndimafuna kuti ukhale ndi ndalama kuti upange ndalama. Pameneno ndinadzapeza mwayi ngati ineyo personally kukaona nawo malo amene anzathu ankapanga Pemakacha. Kungoona chabe malo amene aja amene amapangira, ine ndinapita ku nyumba kupempha malo kwa makolo kunena kuti tofuna ndipangepo ulimi. Ndi chimene chiyambi cha ulimiwo. Tinapanga kadimba kapakhomo kumakolola nkumadyetsa banja lathu. Pameneno timapeza mwayi omapitiriza nawo maphunziro nkuwapanga za Pemakachazi. Komano titatero tamaliza maphunziro napeza ntchito notsopano. Ntchito imene ndimagwira ngati ine ndimagwira ntchito ngati consultant, komanso ndimagwira ntchito ngati ophunzitsa Pemakacha. Ku bungwe limene ndimagwiralo mkazi wangaso nayenso amagwiranso ntchitonso ngati Pemakacha control manager wa ku organization imene amagwirayo. Komabe mmene timagwira ntchito ngati banja tsopano tinadzaona nena kuti zimene timaphunzitsa anthuzi ulimi makamaka ukhoza kupindulira umene timaphunzitsa ifewu, ukhoza kupindula kwambiri anthu akumamidzi. Koma chovuta chinacho nakuti anthu akumamidzi aja samakwanitsa kupanga nawo maphunziro amene aja kutenga nawo mbali chifukwa kuti maphunziro anali okwera mtengo. Ndiye ife poona mmene tinakulira kudzafika pa mulingona kuti tumakwanitsa kulima zakudya nkumagula zakudya tili pa ntchito chinali chopweteka kwambiri.
poonano amalawi anzathu akuzunzika kwambiri kunkhani ya njala yonena kuti ife mayankho ake tinali nawo. Ndiye ine ndikazanga naganiza kuti pa zifukwa zokwanira tisiye ntchito. Chifukwa choyambirira nkunena kuti tiutenge ulimiwu ngati business oti uzikatipatsa phindu limene timalipeza ngati ndalama kuchitoko, komanso mwina kupitirira ndalama zimene timalandira. Komanso tiutenge ulimiwu tikaupange implement uzikatipatsa zakudya zathu kuti ana athu adzadziwe phindu kufunikira kwa chakudya osati adzadziwe kufunikira kogula chakudya. Ndiyeno chifukwa chachiwiri tinafuna kusiya ntchito chifukwa kuti kuli anyamata ambiri amene akupanga graduate ma university zosiyanasiyana. And ambiriwo ena asakupanga graduate ma university oti ndi ulimi kumene. Ndiyeno apezeka kuti chokhumudwitsa nkuti ndi ma graduates ambiri amene anapanga za ulimi koma alibe munda. Amafunitsitsa amene kuti akalembedwe ntchito kuti tikaone kuti iwo ndi alimi. Ndiye tikafuna kuti ngati alimi amene timaphunzitsa za ulimi tiupange ulimiwo kuti ukhale chitsanzo kwa achinyamata akunoko ku Malawi kuti akhoza kutenga ulimi ngati business kudzilemba okha ntchito nkulembanso anthu ena. Chitsanzo chifukwa china chinachona kuti ngati business ulimi ngati business iweyo ukulandira salary kunali kosamveka. Lero fati upange ulimi uja tipange ndalama zimene zingatheke kwa ifeyo zimene tiziphunzitsa anthu ena. Kotero kuona kuti malo ano zimene timaphunzitsa anthu zokhazo zimene zimatheka komano zimene zimatheka kwa ifeyo. Sitikhulupirira ulimi onena kuti research yake anapanga ndi malemu amene sitikuwadziwa, anapanganso dziko lina limene sitikulidziwa kuti ulimi umene tikaupanga kunjinji utigwirira. Ayi, ulimi umene umapangidwa nthawi zambiri kunoko ku Malawi ndi umenewo owerenga mabuku anthu ena amene sitikuwadziwa amene kafukufuku wake anapanganso mayiko ena. Ndiye tinkafuna kuti kafukufuku tizipanga tokha komanso chakudya tizilima tokha, ndalamanso tizipanga tokha. Ndiye pamene tinachita kukasazika ntchito kunena kuti ntchito iyi tasiya osati kusiya kugwira ntchito kuti tikumwalira komano tikufuna kunena kuti tizikagwira ntchito yomweyi kutenga ulimi ngati business kunena kuti anthu enanso apindule chifukwa kuti ngati tikugwira ntchito choncho amene akupindula ndi ochepa koma tikakhala ndi malo amene tikuonetsa ulimi okapindula akakhala ambiri. So mwachidule zifukwa zimene zinatipangitsa kuti tisiye ntchito kuzatenga ulimi ngati business ndi zifukwa zake zimenezo. Monga wachinyamata a Bizwig akutsindikanso zakufunikira kuti achinyamata adzitenga nawo mbali yayikulu pa chitukuko cha chuma cha dziko la Malawi kudzera mu ulimi. Iwowa akuti ulimi uli ndi kuthekera koposa kopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata amene ndi ambiri m'dziko muno ndipo ambiri akuvutika kuti akhale odzidalira pa chuma. Koma malingana ndi mkuluyu ambiri mwa mavuto amene achinyamatawo akumana nawo angathe ngati atavala dzilimbe ndi kuyamba kuchita ulimi wosiyanasiyana. Kwa Bizwig sizochitanso kufunsa kuti chuma chili mu nthaka. Mulungu mmene amalenga dziko lapansi owerenga Baibulo amafotokoza kunena kuti anadzala munda wa Edeni. Munda wa Edeni ndi chitsanzo choyambirira cha ulimi pa dziko lonse lapansi. Mu mbiri ya dziko lapansi munda wa Edeni ndiwo munda woyambirira. Mukamafukula bwinobwino Malawi monga dziko lokhulupirira Mulungu tikuyenera kumawerenga Baibulo mokwanira kwambiri. Ndipo azibusa athu anena kuti atithandize kwambiri kufukula zimenezi. Ndiyeno mukakaona munda umene uja wa Edeni chitsanzo chake lero lino ndi nkhalango zachilengedwe kapena manda kumene kunali mbewu zosiyanasiyana za mtundu wina uliwonse umene tingaunene. Mbewu zimezi zipatso masamba zatipatsa mafuta zanyemba ndi mtedza angakhale nyama kumene zonsezo zinali mmene muja. Koma ulimi wa munthu adachotsa zonsezi nkumalimamo mbewu ya mtundu umodzi kumakolola pachaka kamodzi zimene zidapangitsa kuti anthu azigona ndi njala. Zomvetsa chisoni kunoko ku Malawi anthu amagona ndi njala January ndi February nthawi ya mvumbi chifukwa kuti adasokoneza ulimi wa Mulungu. Ndiye mukandifunsa kunena kuti kodi mbewu zimenezi zachimakolo zimapereka phindu lotani zikuyambira ku Baibulo kuja kunena kuti zimene zimapereka chakudya kwa Adamu ndi Hava chaka chonse kunonso zimatipatsa chakudya chaka chonse. Mistake ndionena kuti nthawi zambiri timayamba kuganiza za ndalama osayamba kuganiza za thanzi lathu. Number 1 si ndalama pa moyo wa munthu ndipo
tikamaona zimene munthu amafuna mwina mukaona kuti ndalama si nambala 1. Ayi. Ndiye ulimi wathu choyambirira timayang'ana chakudya. Mbewu zake zikhale zimene zachimakolozi. Fati zidavomereza nyengo yakuno, sizifuna feteleza, sizifuna mankhwala, sizofuna kuthirira koti bwanji. Ine ntati ndikufunseni kuti mukalowe mu nkhalango simukapeza afisi ali ndi makeni. Kulibe ma irrigation systems ku nkhalango. Simukapeza anyani kuti amathirira chilengedwe. Koma Mulungu ndiye amagwetsa mvula imene imathirira mwina kamodzi pa chaka komano mbewu zimakhala chaka chonse. Ndiye ulimi wathu ape makacha ndi umene umadalira mvula imene iyi ya Mulungu. Mbewu zake za Mulungu zimene zimakhalanso chaka chonse. Koma mukakamba kukhani ya phindu la mbewu zimene zachimakolo. Phindu likubwera tifatona kuti mbewu zimenezi 1 ngati sukugula mbewu ndiye kuti makosti a mbewu mwatani mwaseva. Ngati simukugula fertilizer makosti a fertilizer mwaseva. Ngati simukufunikira irrigation system yodula kwambiri ndiye kuti mwataniso mwaseva. Ndiye tukamba za business. Kwa munthu amene amadziwa business akuyenera azindikire kaye mmene angasevere ndalama osati mmene angapangire ndalama. Ukozopanga ndalama zambiri koma ngati sukudziwa kuseva ndiye kuti ndalamazo sizioneka mmene zikupitira. Ndiyeno zimatithandizira mbewu zimene zikuseva zolowa ndipo zotuluka zimakhala zambiri tikagulitsa angakhale tigulitse pa mtengo ochipa chifukwa zinthu zotazilima mwaulere ndiye kuti mtengo wake umakhala okwera. Komanso muli mumene ifuna kuti mbewu zona kuti anthu ambiri adaziwala ndiye kuti pansika paja mmakhala nokha. Ndiye kuti ndinokha anthu amalolera kuchoka ku blantyre kuzangogula mtonongoli osati ife kutumiza mtonongoli ku blantyre ya komano anthu amayenda kuzagula mtonongoli kamena kuzagula mayi kuzagula kandi magunkhumala kumene mbulumbunje mchenje zinthu zimenezo mafuwo kamowa mpasa zonsezo zoti tili nazo kuno ku farm ndiye zimatithandizira ndithu kumbali imeneyoyo. Choyambirira timapanga advise anthu nena kuti ulimi umene akupanga ukuyenera ukhale timati area specific or site specific. Ukhale wakumeneko kumene akupanga ulimiko. Ndiyeno ndi mistake yayikulu kwambiri kubwera kuno kuzagula mtonongoli ukaudzala ku blantyre. Ndi mistake yomwe imene adapanga munthu poganizira unena kuti chilengedwe cha Mulungu, munda wa Mulungu Eden uja was too complex kwa munthu kuti apanga understand. Ndi anthu amene amapanga study ecology adaona kuti amapanga study agriculture koma based on ecology adaona kuti this is too complex. Ndi chimene tipange simplify. Kuti loko agriculture ndi artificialization of nature. Adapangano artificialize nature chilengedwe. Ndiyeno pachifukwa chimenecho ngati munthu afuna ayambe ulimiwo amafunika apange maphunziro kuti mphunzitse. Choyambirira ndiye kuti apange observe, learn and interact. Nature is the best teacher we have. Mupange observe malo anu aja ndi ziti zimene zimamera kumeneko. Ngati ku blantyre kumamera mtonongoli, ngati ku blantyre kumamera mayi, zimene zonza ku blantyre. Ndiye kuti so kulilongwe ngati akapeze kuti kuli kandi mlombwe china mwanakadzi manena aja zimene zonza kuti zakulilongwe. Mukapita kumpoto ngati kumeneko kudzipezeka kuna kuti kuli mchenje ndizo zimene zonza kumene. Now ngati nzakumeneko ifoti zimenezo zikumera mwa chilengedwe sizifunikira fertilizer, sizifunikira mankhwala, sizifunikira energy yambiri. Ndiye kuti zilimidwa mwaulere. Komanso ikafika nthawi ya business ndiye kuti anthu amene aja akapita pansika pamodzi osatata akagulise kulilongwe onse sakagulisa mtonongoli. Chifukwa mtonongoli uchokera ku blantyre, mlombo achokera pa central region ndiye kuti kandi mchenje uchokera ku northern region. Amene atotata abwere pansika umodzi sakabweretsa mbewu zofanana. Ndiye kuti tikamayang'ananso nkhani ya business ya ku Malawi pano imene yakula ngati mukuona bwinobwino nkhani ya ulimi ndi nkhani ya ma herbal products. Aliyense akati chidede basi paliponse ndi chidede. Aliyense akati artemisia paliponse ndi artemisia. Mpakana panopa molinga amauchita kuti miracle tree. Poganizira na kuti molinga yekha akhoza kutetsa mavuto athu. Kunoko kupe makacha molinga is not a miracle tree. Molinga ndi mtengo chabe ngati mitengo ina. Ora khaudu machiza matenda 200 sio kawo. Chifukwa chilengedwe cha Mulungu analenga mozambiri mbiri. So kwa anthu amene akufuna one akhale mmoyo wabwino ndiye kuti akuyenera kuti azilima zakudya zawo. Zakudya zawo azilime mosagwisa ntchito fertilizer, mosagwisa ntchito mankhwala. Kwa amene afuna apange phindu tenga ulimi ngati business akuyenera kunena kuti apange understand malo akwawo mbewu zimene zimachita bwino kumeneko. Ndiye mbewu zimenezo azidzale zimene ziwathandizire kuchepetsa zolowa. Zotuluka zikhala zambiri, phindu likhala lambiri. Ndiye kuti ayamba kupeza phindu mu ulimi ngati business.
mwandipatsa funso limene ndinapatsidwanso mmene makapanga nawo present zimenezi ku Germany pa G20 summit ya 2017 imene timanena kuti how can we make agriculture sexy for the young ones in the rural areas. Ndiye ndili yankhaso chimodzimodzi pene yankhira nena kuti nkofunikira bwanji munthu wina aliyense anabadwa ndi kuthekera imene timati passion. Kuthekera kumene ali nako ena ndoyimba ena ndosewera mpira ena ndodziwa kuyankhula ena ndalime. Chimene nchona kuti mafuna kuti tizindikire kuti kodi ife kuthekera kwathu ndikotani. Ndiye tikamatenga ulimi uli magawo osiyanasiyana. Ulimi sikulima mbewu nkugulitsa kokha kapena kulima mbewu ndikudya kokha yani. Ndiye tidzipange position in the value chain kuti kodi ife kuthekera kwathu ndikuti. Mistake imakhala na kuti aliyense amafuna ona kuti adzipanga process nkukagulitsa. Timati value addition, which is okay. Nzabwino komano kodi iwe uli ndikuthekera kumeneko ukapeza kuti muna packaging yanu siyabwino, branding yanu siyabwino, muna simupanga process bwino zimene zimakapangitsanso kuna kuti pansika paja anthu adzikanena kuti mbewu yawoyi I think ndiyo low quality. Zimenenso ngati dziko siti kusamala zimene zapezeka ona kuti ma products aku Malawi sangafanane mwina ndi ma products angekidwe pa mlingo omwewo ndi ma products aku mayiko ena pakusowekera quality. Komano zimene zija quality control siti zikufunikira kuti munthu akaphunzire ku sukulu. Nthawi zambiri zinthu zina anthu adabadwa nazo. Ena anangobadwa ojambula. Sanapita sukulu ukaphunzira kujambula. Ena anangobadwa odziwa kuyankhula. Now tikamapanga mulimi kutenga ulimi ngati business ngati achinyamata. Tidzidziwe kuti kodi ineyo am I good on the ground? Ine ndimatha kulima kapena ndimatha kuyankhula. Ndiye tipange position imene paja tikoza kutenga ulimi ngati business koma usangotanthauza kulima kukhagugulitsa kapena kupanga processing kupanga packaging. Tonse singapange zimenezo. Ndiye chimene ndingapanga advisor achinyamata nchimenecho. Ulimi tikamati ulimi sikutenga khaso nthawi zonse. Ndiye aliyense akhale ndi gawo kuti ife gawo lathu ndakutakuti. Tikapanga choncho mdzapeza achinyamata onse akutenga ulimi ngati business koma aliyense ali ndi gawo lake. Ndiye together ngati network tsopano tikozopanga network ya achinyamata amene akupanga ulimi ngati business amene ena ndi ma producers. Ena akupanga process, ena ndi akupanga market. Komano zitengirana nkuna kuti kodi iwo aja kuthekera kwa achinyamata aja ndikotani. Chimene chimangokhumudwitsa kuno ku Malawi aliyense safuna kukhumudwitsa certificate. Amata akatenga certificate ndi iwo amadzitenga pa mulingo wa certificate kudzilinga ngati ali pa level imeneyi. Certificate ndi paper ndipo nthawi zina zimasiyana level ya qualification ndi level ya understanding ya munthu. So ifeyo tinadziyeza kuona kuti chimene timakwanitsa ndi ichi. Chifukwa mungadzaona kuno kuti timapanga drama zimene timazichula kuti cheap money, very easy money, chifukwa yona kuti tili mu chimene ife timakwanitsa. Zimene sitingakwanitse tasirena apange komano we need to network ngati tonse alimi kuti ikhale cheni chimodzi kuti tulumikizane kuti ife tikalekezera apa amene ali kuthekera kochokera pamene pakufikira apo atengere pamene pafikisenso penapo. Amene sandi kuthekera kochoka pamene pakufika apo atengere pamene pakufika penapo mpaka nano tikafike kandi ku market kapena koteroko. Tonse ngati achinyamata tikhoza kutenga ulimi ngati business komanso ngati tachotsa chithunzithunzi cholima nkugulitsa. Aluwayo Bizwik sali wokha pa ntchito za ulimi zimene akuchita kuno. Ntchitoyi akuyigwira mothandizana ndi mkazi wawo Grace. Nawo mayiwa anachita kusiya okha ntchito pofuna kuti ngati amuna awo ayikenso chidwi ndi mphamvu za unyamata wawo ku ulimi wodzipindulira okha. Pano mayi Grace Bizwik akuti sakubwerera m'mbuyo. Makacha ndi kuti mawu awiri ulimikize mawu awiri. Chikhalidwe chokhazikika komanso ulimi wokhazikika. Kuko kwambiri mangana kwambiri nkhani ya ulimi wokhazikika kuti ngopanga bandi linakutika wokhazikika. Nanga mulimi momwe kuti mukhalidwe ngapanga bandi ulimi ndi chikhalidwe chonse zikhale zokhazikika. Mulimi momwe mulipindu lalikulu kutakera kuti wani ngati nkhani ya nsika kulibe kulimbirana ngasikona. Kulibe zonera kuti ineyo ndikalima koko ya muwanga kandijengani chifukwa choti tikulima mbewu zotanthena sakulima. Pamene tikanakhaza kuti tinachoka uko kubwera pano ngatsegula mawu ano kumene tikupanga ulimi wopemakacha kupanga ulimi wokhazikika. Ulimi wokhazikika mudzakumango udalira kudzala chimanga, kudzala soya, kudzala folo. Ndiye kuti sichikanakhala chokhazikika chifukwa choti ngati misika yavuta ndeti ndewu zonse zokani zisibekha kuti ndiwovuta ndewu zida sizigulidwa.
Malingana ndi mayi Biswick, achinyamata amene akuphunzira msukulu zosiyanasiyana za ukachenjedwe wa ulimi m'dziko muno akungoyenera kuyambitsa ntchito za ulimi ndi cholinga choti kupatula kupereka mwayi wa ntchito kwa ena aonetsenso ukadaulo kapena kuti umboni kuti aphunziradi mokwanira luso la ulimi. Kwa anthu amene ali ndi chikhalidwe chomafunsira ntchito za m'maofesi akamaliza maphunziro, izi zitha kukhala ngati maloto chabe. Koma kwa mayi Biswick ndi zotheka kugwiritsa ntchito luso limene waphunzira ku sukulu kuti upeze phindu pawekha m'malo mongodalira kulembedwa ntchito. Pamene mulimi akulima mbewu zosiyanasiyana pamakhala phindu yochuluka. Wani mwinavula sinachite bwino, komano mbewu zimene unadzala mwina pali mbewu zina zona kuti zimatha kuchita bwino ngakhale mvula palibe, ngakhale mvula mwina yabwera yochepa ngati mchinangwa, lemon grass ndi mbewu zonena kuti zimatha kupirira ngakhale kuchilala. Mbewu zonena kuti mvula kulibe, mvula yabwera yochepa koma mbewu zichita bwino. Ndifuna kumona kuti malo athu onse ano tinadzala mbewu zimene zimatha kukhalitsa, zimakhala nthawi yayitali, mbewu zimene zimadalira mvula komano izonso zokha zigathe kukhala ngati mitengo anthu na magalagade amene mukuwane nawo ndi mbewu zonena kuti sizifuna madzi ambiri kuti zichite bwino. Izi zimene zimathandizana kwake ndikoti tinganene zoti ife ndi wathu sitigwiritsa ntchito fetereza pamene tilibe chiweto. Tikuyenera tikhale ndi chiweto kenako tiwauza kuti ifeyo sitigwiritsa ntchito fetereza, timagwiritsa ntchito manyowa athu. Manyowa mumatenga kuti nditi mukuona zoti tili ndi chani, tili ndi nyama zathu. Kaya mwina tikufuna kudya nyama kumene sitinganyamuke pano kupita kusiko kagula bibi kwakena kuti chilichonse timonetsetse kuti kaya ndi masamba tikhale nawo. Kaya tikufuna nthawi imene tidye nyamayo ikhale yamufamu momwe ikhale yamu paradise monga mmene amachitira Adamu ndi Hava, samanyamuka kupita kuna kwake kukagwira chinthu chimene iwo akufuna, anangolowa momwemo kaya afuna chipatso atenga momwemo. Chifukwa munaona kuti ziweto za mitundu yonse yosiyanasiyana zili momwemo, muli somba zili momwemo. Ndeti pamene tikulima mbewu zathu achina minti amene mukuwane nawo masambo osiyanasiyana tikupita m'mafish pond kukatenga madzi amene akugwira ntchito ngati fetereza wa madzi. Kwachoti somba zija tikamazipachira chakudya plus bibi ya somba ija kukhala ngati madzi aja ndi madzi amanyowa. Titenga madzi amene aja tikathirira uku, titenga zakudya zimene mwaziona mu somba nchinana masipuni ndeti tikupititsa ku biogas zimene zithandiziraso mphamvu yathu yophikira. Tisanyamuke pano kupita kunja tikafuna china chake koma china chilichonse tikhale muno. Tikhalanso masambo omwewa tikapatsa ziweto zathu tikadyetsera mbuzi, achina nkhosa ndi zina zotero. Anthu ambiri amautenga ngati kuti mwina ndi chinthu choti anthu okalamba ndi amene angamapanga, koma ayi nkhani siyo kuti okalamba okhaokhawa. Mwinanso funso lanulu lingathenso kuchira ndemanga kwa anthu amene amapita ku sukulu kukapanga za ulimi. Amachita manyazi, anapanga za ulimi koma malo momwe zoti akhale ndi famu yawo azionetsera zimene anaphunzira, amakhala busy kumayenda m'maofesi akuti ndinapanga za ulimi. Moti olemba ntchito atamanga kufusa kuti munapanga za ulimi mukufuna ntchito tisana kulembeni ntchito tiye ndingationetse mungawani ngati mukufuna ntchito. Koma munthu amene uja ngati munda alibe, munda wachionetsero kuti ampanga tikuona kuti munthu uyu anapangati izi alibe, palibe chifukwa choti azalembera ntchito. Wina aliyense akuyenera akhale ndithu ndi kachionetsero kake kuti ine ndinapanga za ulimi, ndikupanga apa, ndikupanga mwachonchi, chifukwa cha nzeru zimene ndili nazo ndikufuna ndithandizenso Amalawi ena. Komano asathandize kungotenga kuti anaphunzira fiyolo, apange pa ground akaone zimenezo zingathandiziranso kugwiritsa patsogolo chuma cha dziko la Malawi. Banja la chinyamata mulimi muli phindu, ulimi ndi zoona, ulimi ndi business. Chifukwa chonena kuti ngati mbewu zimene timalima ifeyo pano anthu akangofika ena amaona kuti mwina palibe phindu lina lililonse, koma ife timachitodziwa kuti apa pali kale tikangozula kale amene khutu limodzi la kale akutipatsa 2,000 1,000 ngati yachepa, 2,000 kapena 1,000 ngati yachepa, katizula chinangwa katizula chani. Izi zikuthandiziranso kuti fonse patsogolo ngakhale chuma chathu. Chifukwa chana kuti sitikonda kwambiri kuyenda nkupita kukagula, sitinganyamuke pano kuti kukagula buledi ayi. Ndeti mwina titenga kandi chimanga chathu tipanga chigulu, titenga chinangwa chathu tiphika nthawi titani tidya. Ndiye kuti ifeyo okha ngati achinyamata tikuyeneranso kuti ndithu taonetsere anthu mmene anthu ena angathe kukhalira, asangotenga ngati kuti makolo okha ndi amene angamalime iyayi.
chifukwa choti olo mabwana amene olo makolo amene kuti akhale ndi moyo olo wachinyamatayo akuyenera kuti adye sangadye ndalama zinthu zimafotokozedwa kale munthu sungadye ndalama kupeza kutututa ukuyenera utenge ndalama idzo ukasintitse ndi chakudya china chake kapena utenge ndalama ukagule chakudya ukadya chakudya chimene chija pamene umati ndakhuta ungatokhala ndi ndalama mthumba koma ngati palibe chakudya uso wako ogula ndiye kuti wa ndalama wopanda ndalama aliyense akudalira ndani akudalira mulimi ndiye okhala ngati achinyamata ntchito iyi tikuyigwira ndi thunthu mphamvu komanso tikuona kuti muliphindu yochuluka chifukwa chona kuti anthu ambiri akangofika kunamne kuti anthu awa ndiyana koma zomwe akupanga zinthu zotani zodabwitsa ife ntchito iyi tikuyigwira ndi thunthu mphamvu komanso kuyigwira ndi cholinga kuyigwira ntchito yonena kuti kuyipanga ngati kuti osati ngati kuti wina akutikakamiza koma kuchokera pasi pa mtima kwathu kuchokera ngati zili m'magazi ndithu kuti ife ntchito yathu nditi ntchito yathu ndiyi pamene pala anthu ena ntchito yomwe mwibweza achita nayo manyazi kuja timakamba nkhani ya chimbudzi cha manyowa ali ena sangafotokoze momwe ndipili ine ndine wachinyamata ndizifotokoza nkhani ya manyowa sindingagwire matope iyayi sindingapange izi pamene zonsezi mukuziona apo kuti zikhazikike pali mphamvu yake mitengo ambiri yonse momwe mwayiona panopa tinadzala tokha ineyo ndi mwamuna wangu kusana zoti tikuyenera kuti ifeso ngati achinyamata tisangoti iyo ine ndine wachinyamata ndikanaenda ndi dziko tiyenda nalo mpaka liti tikuyenera tiganize kuti Malawi kuti ipite patsogolo tikudalira chani ndichifake muona kuti akangoti mulimi amatanthauza mulimi wafodya ndiye chifukwa choti anthu amaona ngati kuti akati mulimi ndeti ndi mulimi wafodya alimi afodya wachuluka mtengo wafodya akangoti wavuta chaka chimenechi akuti ku Malawi ndalama zatani zafika. Ku Malawi achinyamata ndi ochuluka kuposa gulu lina lililonse la anthu. Ambiri akusowekerabe mwayi wa ntchito komanso zinthu zambiri zowathandizira kuti akhale odziyimira pawokha pachuma. Koma zinthu zochititsa chidwi zimene zikuchitika ku munda wa Paradise mboma la Mchinji zikutisonyeza kuti ulimi ndi njira inanso yofunikira kwambiri pa ntchito yoonetsetsa kuti achinyamata m'dziko muno akukhala miyoyo ya tanthauzo. Pamene gulu limeneli la anthu likuchita bwino, chuma cha dziko nacho nkumapita patsogolo.